¿Siempre soñó con vivir en una casa en conjunto cerrado? Ya no tiene que ir a Cali. Buenaventura lo necesitaba y ya está en el puerto, el exclusivo condominio que tanto estabas esperando. Bosques de la Marina es un ambicioso proyecto para 75 familias bonaverenses, el cual les ofrece seguridad, zonas de recreación, senderos peatonales, piscina, área de paseo para mascotas, exclusividad y mucho más. Su ubicación estratégica es un gran factor diferenciador, ya que cuenta con dos importantes vías de acceso, la Simón Bolívar y la vía alterna, permitiendo fácil ingreso al condominio o una rápida entrada y salida de la ciudad. Esto sin mencionar su cercanía a los principales centros comerciales y hacia la zona empresarial e industrial por el costado oriental. Cuenta con amplias zonas comunes, generosos espacios verdes que permitirán que sus hijos disfruten los más bellos momentos de la infancia. Nada mejor que contar con la tranquilidad de saber dónde se divierten nuestros chicos. Tranquilidad que brinda vivir en el condominio Bosques de la Marina.